Khristawui mingli rāzangkahai saikorali makahatlākla Varena seihā ngahāntāmi kala nana chihānda khalei chi samkaphang atam sāranu kaji shāda kakhane sāke. Sunday school kala ngazin khokharum khangachā atamli leipapamra. June kachāngwui fasting, ishiwui second Saturday, khangachā ngapharwui timing chili haophok papamra. Chieina rāzangmisaipai kala marākāmda khaleibingla paomipai, yaruili chitheikhamina. Zingkumva 2026 March atam hili TBC Youth Union wui Khuinkhuinyang Shangshatli mayonkhavai khangarān sāhaidalei. Chili ngasunda aram service chili ashur fundraiser akha sāda chāna yormira. Chieina kakhuimisālu, shāshā eina packing sāla zangdalei, kala shākhani eina packing sāla zangdalei. Chieina kakatoma eina soda kakhuimilu kaji hi pokhangaina. Phungyo Women Society wui shong eina hithāda paomirādalei kaji. Leisao atam sāhaokida Friday meeting kashi tang samsāhaora. Naoda haophok pharak atam chitharan yaruili chishatmihaora. Ningshilākra. Ringkharui ngathor, ra Green Sunday zimiksholi rāzangkahai saikorali Jishu Khristawui mingli salam sādalei. Kala hili rāzangkahai saikorali Jishu Khristawui sokhami chili ithum saikorali ngaraichāda tāshungmidano. Arui ithumna program hi maron maron zatda phaisāsa, thanmi ina nganingaira. Ajawui paokaphā hi Reverend Mayan Nishen, Assistant Professor, Ung Theological College na sāmira, kala ana pharonda rotsavala ana singkhāmira. Kala aja awui topic na Faithful Stewards of God's Creation kaji maramli matuimira. Chieina ithumna khikha haophok khavai KN number 401 hi yarui saikorana khayākshi eina ngasoda nganingkāda sāngarumsa. Kala haophok seihā hi Mrs. Lonrei Hongreina sāmira. Hi kum kashida Pastor na awui atam chi khuimidano. Ara yaruina saikorana nganingkāda 401 hi sāngarumsa. haophok khavai Vareli kuimashun zangda seihā sāsa. Leikashi lukhamashanna pemting kahai sāshap pangshapa ithumwui Avā Varivara. Ngathor atam hili kazingla sorālala, nawui shitkasang anaongarābingna nawui shim hili rāda nali khorum khavai kasiphaira. Khangazana kala morei kaphunga nanaongarā ithumbingli nana lumashanmilu. Nawui kahor kala nawui kharinga ura chi ithumli mangkhuida, chirchomri eina hanung khavai, arui haokaphok atamli rāzangda khalei saikorawui tungli, mi kachiwui kaphaning ngatei ngateida kachihān khuirāda leisālala, Shāvā nana ithumli yangmida, nawui lukhamashan khamong shomilu. Khangaveng samphang khavai, kharichin vādang sakmilu. Sokhami poda rākha, Proho nana somida, pemting eina chipemkhuilaga, ninglumtur eina hanung sakmilu. Nawui kahor chi ithumli hormida, ithumwui mirin hi nana ngasokhami chi samphangda, ithum ninglumtur eina nawui thānkhami alungli okthuiki ithumli ngachonmilu da seihā sāli. Aja hithāda Sunday zimiksho hili, mi kachivana Proho nawui mangāli rāngailāklala, kaikhana masākapai khalei vang marāmara, athumwui kazat pamlila nana ngasomilu. Kala rāda khalei ithum saikora hi shitsangda, chihānda Avā nawui mangāli, nanaomayara Jishu Khristawui ming singda, ithum kazipda khalei hi, kazip hi nana haophokmida, ithum saikorali nawui khamashung kala nawui kahor china rāthānmilu da seihā sāli. Program hi zangda khalei mi kachiwui tungli nana lukhamashan thānkhami ngachonmi tāshungmida, aremma eina ithum kasā mangasāla, kha nawui mangāli nawui sokhami chi kachangkhat chipemda khuiring sākhavai, otram khangathāla, kala Proho machot kachikatla, langmeida nali ngakaoda seihā kasā saikora hila nana khuisangmida, ngathor hiwui rāzangda khalei ithum saikorali nawui sokhami lukhamashan chi chipemda khuiyang sāngasakmilu. Aja zimiksho pangshongmida, nawui leikashiwui alungli okathui hina Proho, kaikhana tadana pongda chotchānglāk eina lei. Kha ithumli nana chingri eina kaphung chon hili, hithāda thengcheng eina ithumna nali khokharum samkaphang hiwui ringkaphā ningkashila mida lei kho, hithāda sāda athumwui kakhanang kachot chilila nana lumashanmilu. Kala ithumna nawui sokhami hithāda chingri eina samkaphang hithāda, ithumwui mirinli, ithumwui ningli nali khayāshida, ithumwui khaleilei kala ithumwui pangshap saikora chi Proho nali ningkashila khayākashila mida okthuithei khavai somilu. Ngathor hiwui khokharum hili otram ngachonmida khalei katongali nana ngachonmilu, matuimiwui tunglila nana ngachonmilu, chithāda sāda rāzangda khalei nanaongarā ithumbing chirchomri eina hanung khavai khamasai eina rāzangmasālala, nana chipemmida, sokhami apung sāngasakmilu da saikora hiwui vang khuikhami Jishuwui ming singda seihā sāda kapona lumshanda chida khuimida, nana haophokmilu kala nana rāthānmida, nana chingri kupsangmilu da saikora hiwui vang khuikhami Jishuwui ming singda seihā sāda kapona lumshanda chida khuimilu. Amen. Shitkasanga khangaruma saikorali, Hallelujah. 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 Ithum seihā sākhavai kharida lei, chiwui atam khuikhavai sāsa. Ishi arui ngathor riti kaji akha leida lei, chieina mayonga mashā awondangna nawui ning khangatei kala hāngkaphat atam chi kakhuimiranu. Bible akha pālaga ithum seihā sākhavai sāsa. Yanglu, ina khamongli nganingda shaoda lei. Kachikathāna iwui khon shāda khamong shomiakha, ina ali zangra, kala ini phāzārumra. Seihā sāsa. Mayonga mui mirinli Varivarana leikashi matanghaimanei, mahorhaimanei, manothaimanei. Leishimi kapai maleisālala, nana thāda leishimi shonnei. Mirin hithāda ringrāhailaga, ajava kachangkhat nawui leikashi shānkhuida, mirin nali misangda ringungda rākahai atam hitharan, nana khuimihaira da shitsanga, nali sangkhangarumwui mirin ringkaphā khamathān china mangāshong khavā sāranu. Saikora hiwui vang, thākhamei pheikār khuingasaka Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. Chun kachāngli kapharābingwui vang ithum seihā sāngarumpai sāsa. Chieina aja chun kachāngli kapharābingna ichichāwui khalei pam chieina nganingkāmilu. Ithum birthday laa chi sālaga, Bible akha pālaga, ithum seihā sāngarumpai sāsa. Bible verse akha pākei. Hithāda kapida lei. Ina leikashili hāngmachinda mashungkhui khavai sāi. Chiwui vang eina ning mazingda ning ngateilu. Hāngkhamachin kaji hi leikashi alungli hāngkhamachinna. Chiwui vang eina mirinli ning mazingda okthuilu kaji hi Varewui tuina kahāngna. Seihā sāsa. Varivara, nanava mirinna mihaira. Kha nana leishida hāngkhamachin chi manganāakha, nana ngakuising khami chili ya machiakha, nana sālu kaji chi masāakha, nana vālu kaji chi mavāakha, mirinna mapung maphāmana. Chiwui vang eina Varivara, nawui shong eina nana sāran saikora khikha mashoila sākahai chithāda, zingkum, mirin, atam, ot manga leiya da kaseisang khami athumnala nganingkāda leilaga Varivara nana somihaowa da, kala hili marāthuda maningkā sālala chunli kapharā athum kachivalila nana somihaowa da, Varivara nawui leishi khami shānkhuida, nawui hāngkhamachin chi nganāda, ngahuili eina okthuida, Varivara mirin mapung kaphā sāngasakmilu kaji hi nali yangkakāna. Okathuiwui ot khayang suitahailaga, mai makafa khamaila nali khayang mataisanghaowa da, athumwui mirin chuikhangai chuida, mapung phākhangai phāda, ajakum zingkum hila Varivara nana yarkahaiya ot manga chi sākakhuiya mi avava ngasākhavai lumashanmilu kaji hi, zingkum mirin atam kaseisangmida, ot mangala khuirāmilaga, pangshap eina tangda pomi ngarok khangasaka Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Shimkhur kachikathāli Varivarana lumashan leishimida, naotheili somida, naoli ringkaphā eina samkaphang, samphang kakhuiwui ningkashi hanphutli khuirāda lei. Kala chieina ngasoda nao kapharāli honda kazā thuilaga avawui kazālila raikhami chiwui vang hanphutli khuirāda lei. Ithumna shimkhur chiwui vang seihā sāmipai sāra. Kakhaneli, Khanrin Shaiza, Ryodangna, Mister India, Puneli kakapang chili vākazangwui vang ithumna ningkashi kala seihā sāmipaila sāsa. Kala kachumali Thanyaopemna matric kathāli first division eina pass kasāwui vang ningkashi hanphutli khuirāda lei, kala tamvākida khalei chiwui vang seihā kasāli phaningmipai hāngrāda lei, ithum seihā sāmipai sāsa, seihā sāsa. Doctor Ramzaili, Chengitali, Varivarana nana mayāmida, naotheili somye kasā ringkaphāna mayākhui ngasak kahai chiwui vang ningshihaira. Ruikhuimilu, reisang rarsang haksangranu, nawui tharkhamteng pangshap china mayonmihaowa da okathuiwui kalākshi mazilākranu. Kakhanang kakazā chinala khamakānmilāklu. Ava Chenitalila Varivara nana leishimida, phasāwui kakhanang kakazā chila raimi vānmida, kachot eina yangkhavai thuihai sālala, nana raimi vānmihaowa da ringkaphāna thanungmi kahai chiwui vang ningshihaira. Ara okthui vākida khalei mirin saikora chila Varivara nawui vang sāranu, nawui wungram rāshungmilu, naning tekmateimiranu. Phasā chila khangachāli haimihai alungli, nao nganaoda ot sāda kahap kapan maleila mangāshong vākapai ngasāngasakmilu. Khami chila nanei, kakhui chila nanei. Naotheili sokhami, ringkaphāwui samkaphang, kazāt ngahā khamiwui ningkashi hanphutli khuirākahaila Proho nana sāvaimilu, kala shimkhurlila Proho nawui mataikhamei sokhami chi tāshungmikhavai kaji hi Avā nali yangkakānei, nali chānkharānei, nali kaponei, lumshanmilu, naning tekmateimiranu. Khanrinlila Varivara nana mayāmida Mister India Puneli represent vāsākhavai atam khami chiwui vang ningshiya. Nawui lumshan leishi khami alung chili, kazat kakar phungkhavāli lumshan leishimida, mai khayā samphang ngasak kahai chithāda, achuilila nana lumshan leishimida, mai khayā samphangmiluishitlu, kazat kakar phungkhavā kasā chivali nana khayangmilu, darkar sāda khaleiya lan labai, nawui lumshan leishi khami labai, atamwui makhamathā alungli, kazat kakar phungkhavā kasāli, tacham taram kahai, chingri pali kahai, darkar kasā saikorala, mi kashapa Proho nana mikhavai, nali yangkakānei, nali chānkharānei, lumshanmilu, naning tekmateimiranu. Thanyaopemlila Varivara nana mayāmida, aja matric pass, first division eina pass sāngasak kahai chiwui vang ningshilāk haira. Ara nana shonmeida, chuimeida khangkā haowa da, chuikhameiya otram tamhaokida khalei atam hili, aja rāshungda, somida sākhui ngasak kahaiya Proho, nawui ming singda kapo china maram sāda, nana thanmi, yangmi, nganaomiluishitda, awui katam kashi chivali, ungkashung, vākashung sāngasakmilu, nawui chingri kahai chi khamilu kaji hi, Proho Jishu mingli seihā kasānei. Amen. Lily Festival kupcham haira. Lily Festival li kachungkha sākahai ngachai chili, shirok hi akhanei. Shirok chi sākahai chiwui kashi kaphā chi, Tangkhul Theological Association vāshina lairik kapilaga yaruili saklāk eina hāngkhamatin ngayāhaira. Ithumwui church wui alungli, kala ithumwui shimkhur alungli, chikathāwui ngashan chi rāzanghaiakha, ithumli kayākha sāzarikhala kaji hi ashina kapihai chi pākhuihai mi zangda leira, mapākhuirangda khalei mila zangda leira. Kha kashap eina tangda, arui ngathor hāngkhangai pānava, chikathā ngashan chi ithumwui shimkhurli, ithumwui tangli, ithumwui ramli, ithumwui church li, chikathā ngashan chi marāzangkhavai ithum hotnaripsa kaji hi hāngkhangainei. Arama ngazin hi TTA na kapida khalei chili yanglaga, kala ithumwui mirin shanlaga, chi maramli maisā eina hāngchitheira. Zinchong hi church hi kayākha chungda makasālala, arama ngazinva kakālāklu kaji hi saklāk eina pokngainei. Matailāk eina yaron ngalā, shirokli vākahaibing leida leiakha, athumli rālaga athumna vākahai chi khi, vākasā khala kaji apamli khavā khala kaji chi athumli theisāngasakngaihaokida athumli kharālu, kala avungrā nathumbingnala nawui nao chi, athumna shitokli yaothui vākhavai zangakha, nawui nao chili phone nang sorālu, laga ithum aram kuplāk eina shirok chiwui kashi chi khilāk khala kaji ithum nganāngarumvai sāsei kala ithum hui nganong ranglaga ithum ngākkhuisei, chikathā ngashan chi ithumwui alungli marāzangngasaksei kaji chi hāngkhangai kasāna. Arui ngathor ithumli pao kaphā khuirāmikida khalei, kala Prohowui phāzat khuirāmikida khalei ojā mayā, ishiwui Wung Theological College li Bishop mayā kasāda leida khaleina, ojāna ngalāng zārki khalei sālala, church na kachiham atam tharan, mathān thotthop eina rākhami chiwui vang ojālila ningshi chungkha phongshokda lei. Seihā sākhavai akha mi sākahaina, ithumwui church wui khararnao Surrender Rikam, stroke sāhaoda Leader Clinic li ICU li haida lei chiwui vang eina, arui ngathor seihā kasā porhaokida ithum seihā sāmipai sāsei. Seihā sāsei. Okathui shong eina saknahai sālala, Varivara nawui mangā shong saknahai khikha maleimanei. Khikhala chila nava lumashan theihaoda, sāshap serhaoda, nana sāmiki jida sakna maleimanei. Polo mira da ngashit khami chila na sāhaoda, nawui ngashitmihai chili ithumna chihānda, chihānda kharā atam tharan, kala church ashangvana shitkasanga khangarumbingna pomiakha khangmathotluira, nganingkāluira da shitsangda shimkhurna khuirākahai kachihān ungshungmilu, kachihān mangmānsakmilu. Awo Surrender na arui atam hili ICU li leisālala, Varivarana apam kachivali leiya, kazāt saikora raimi kashapa Jishuwui ashee chi ngiyormida, kazāt saikora vānmi kashapa pāng china mik mathāmida, nawui matakhak kahaiya lukhamashan samphanghaowada, nashungmihaowada, seihā sāngahānkāmihaowada, malung ringlāk kahai atam tharan, kakhanang atam hitharan, ngakao khami nana shāmida, ringkaphā khamathān eina khangmathotmida hanungsakmilu kaji hi sākashapa Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ithumna ara kachikat khuikhavai sāsei, kachikat lāri. Seihā number 47 hi sāngarumrai, kala kachikat seihā hi ningkhui kasā deacon na sāmirai. Kala kachikat seihā hi sākhangshida aja matuimiao pheisin, Bible text hi Miss Mungyong Mungna rākhuimiranu. Ya, we go outside, offering hi usher bingna shaimeoranu, chikha khuilaga thānda, kaya number 47, 47 hi sāngarumsei. Seihā sāsa. Sokhamiya Varivara, nava sokhamiya, ithumli khamiya Varivarana, chieina ithum aja hiyākha okthuingasakda khalei, ithumli hiyākha samphangngasakda khalei saikora shānkhuilaga, Varivara nana ithumli hiyākha ringkhangasakna kaji shānkhuida, ithumna mingai reo reo eina nali khuirāda lei kho. Varivara, samphangda khalei lan kachichāwui khao eina khuishokmida khalei, kala nana mida khaleiya shikeiranu, hanthing hanraranu, ayur ngatei ngateida samphangngasakda khalei saikora chiwui vang ningshina kho Varivara, nava sokhamiya Varivara lāka. Nana khamiwui vang eina aja ithum hiyākha okthuina kaji shānkhuilaga, mingai reo reo eina, ithumwui ning wuklung eina nali masotmida khuirāda khalei saikora Varivara nana khuimida, sokhamiya kala nana khami chiwui ringkaphā khamathān chili ithum kachivali samphangda, ithum ringvāli shikeida, ithumwui mirin nali tharchitat kasā eina ngasoda, nana khami saikorawui vang ningshi masot khamina, Jishu ming china raimikapranu. Amen. Amen. Arui ngathorwui Bible text hi tuipam khani eina pāngarumsa. Khare sāda haokaphok kapi kasang 4, tuizā 9 eina haophoklaga 16 eina tangda. Chieina Prohona Cainli hānga, na kato Abel kali vāhaokhala? Ana ngahānkai, matheimana, i ikatoli kahomala? Chieina Prohona hānga, na khi sāhailikhala? Na katowui asheena ngaleiwui eina ringada ili ngakaoda lei. Ara na pāng eina tāngasak kahai na katowui ashee, khamor makālaga zimkhui kahaiya ngalei chiwui eina nali khonshi haira. Nana lui vālala theishirai mathāda mashokluimara. Okathuili na ara ramsom makhavaiya yāmkazata mi ngasāra. Cainna Proholi hānga, iwui shongran hi ina phungthuki kaji maningmana. Yanglu, aja nana ili apam hiwui eina kasham haira, kala nawui eina ngathummihaora. Ara i okathuili ramsom makhavaiya yāmkazata mi ngasāhaoda katheitheina ili shaothat haora. Chieina Prohona ali hānga, maningmana, kachikathāna Cainli shaothatakha, ali shini shida athut khuira, kala Prohona mi kateina shaothatpaishina da Cainli machut akha chukmi. Chiwui thili Cainna Prohowui eina thuihaowa, kala Edenwui zingshoshong Nod kaho apam chili apama. Kakhane sāda Job kapi kasang 1, tuizā 1 eina haophoklaga 11 eina tangda. Uz ngaleili Job hoda mi akha leisai, ava shat makālāk kaja mashungrik kahai kala Vareli ngacheeda makaphāli makazanga mi akhana. Awui naomayarnao shini kala shanao kathum da leisai. Awui yao thing 7, ut thing 3, langkon kaphunga muka 500, kala kathā ava 500 leisai. Kala raola kachungkha leisai. Chithāda sāda zimiksho shong khalei saikorawui ngachaili a hakmeikapta leisai. Anaomayara ngarāna kachichā shishimli hounglaga ngatak ngatāda zat khangathei chinga, kala azarva kathumli phashak phazā ngarumkhavai aho khuikhui chi. Kala athumna morkasong kupkahaiwui thili Jobna athumli hokhuida tharngasakmi chinga, kala ana ngathor thakva ngakarthuilaga athumwui mashing athishurda rikkachikat, rikkatā kachikat phakaphayā chikatmimi chi. Kaja Jobna, inaomayara ngarāna morei sāhailaga athumwui ningli Vareli khonshi kahaila leipai da hānga. Jobna chithāda sāchinga. Thang zimikshokha hithāda shoka, Varewui naomayarabing Prohowui mangāli akazip sera, kala Satanla chili ngasovai. Chieina Prohona Satanli ngahāna, na kachiwui eina kharā khala? Satanna Proholi ngahānkāda hānga, okathuili zatung zatkhavāwui eina, kala chiwui alungli zatshang zatkatāwui eina kharāna. Chieina Prohona Satanli hānga, na iwui rao Jobli machukyanghairala kaja, okathuili shat makakā, mashungrit kahai kala Vareli ngacheeda makaphāwui eina ngarei kathuiya mi a kathā maleimana. Chieina Satanna Proholi ngahānkāda hānga, Jobna aremali Vareli khangacheela? Nana ali, awui shimkhurli kala awui khalalei saikorali kuimareida, arap kachida masākhamhaimala? Nana awui otsakli somi kala ram hili awui lan mataisang khangai mataisangmi. Kha arui nawui pāng khangkāda awui khalalei saikorali sāzulu, chieina ana nali maingaklāk eina khonshira. Hi Varivarāwui kharing tuina. Amen. Mutimena awui apam khuipai khuipai, hangtukla sākha KL number 176, 176 hi, yarui sai. 1676. Ha? 167. 167, 167, 167 hi, yarui saikorana nganingda, kharana thamda sangrumda. yaruina pammisei. 1st June 2025, Green Sunday ngathor, Prohowui shim hili shitkasangbingli ngasoda, Prohowui pāngkhem kala ithumli mikahaiya responsibility latluida shitkasangbingli remind sākhavai atam chikā khamiwui vang Varivarali kachungkha ningshiya. Phungyo Baptist Church, Yaokahoma, arui ithumwui lungli mangalungra sālala, iwui ningkashi Yaokahomali midaleiya. Yaohomshina Church wui Board of Deacons, society wui kathānnabing, mataimeikharda Varivarawui khorumshim shirting eina kazip kahaiya shitkasangbing saikorali, Ung Theological College wui mayuk eina nathum saikorali salam sāphalei. Phungyo Baptist Church wui contribution Ung Theological College wui zatda khalei journey wui lung hili college na Phungyo Baptist Church wui contribution mamalailākmana. Apong kachungkhali katommiya. Nathumwui member college li tamrumkhavai, reisangrumkhavai dala naongarāla chihorāmi. Achila kathar session haophok khavai interview kasā tharanli entrance test li Phungyo Baptist Church wui member khanila zangda leiya. WTC wui vang Phungyo Baptist Church li khangashik, zatkhangarum ringphānaiya, progressive sānaiya, kala hi ithum ringphāchingra. Kala Phungyo Baptist Church wui contribution hi ithum well acknowledge sāko kaji hi latluida member kachivali salam khami eina ngasoda chi hāngkhangaina. June wui first Sunday hi atam khuimikhavai sāngarāngda Reverend Zaklei Kaping March wui eina ili hānghaisai. Seihā sāda ina hi matuisi khala da khamachuk tharanli ili mikahaiya topic chili ngasunpai khavai ina text hi kapangshok kahai text tharzari eina Mungreiwonna pāshokmi kahai chiwui vangla latluida ningkashi midalei. Faithful stewards of God's creation. Faithful steward, steward kaji tharanli principle va ithumna theiva. I khalattawui akhava maningla, kachikathā ili chishin kahaiya akhava akhawui limit kala chiwui resources bing manage kasā. Iwui maningla akhavawui. Vareshi ithumbingwui shitkasangli, shitkasang eina ithumwui practical life hi correspond makasā. Hi ishāvāwui, kasemva Avā Varivarāwui okathuina. My Father's will. Kajiva hāngser kaji. Kha management liva ishāvāwui maningla iwui eina manage sāthui kahai. Ithumwui ngasan culture eina yangakha, Tangkhulnaobingwui lam hiya, ithumwui lam hiya, ishāvā ngarāna, ishāwo ngarāna haikhami lamna. Ancestral land. Ina inherit kasā, ina chi, ina shimlui shok katā. Chihaoda ancestral land kaji tharanli iwui, ili haikhami. Chihaoda ithum management lila iwui sākhangai ngai sāthui kahai. Ithumwui property hili ithumna yangda khalei, ithumwui approach hila khangachei darkar sāhairu. Switzerland da thā, hiliva ngalei hi leida khaleiya property hi iwuina da makhuimana vāthu. Kha hiya iwui naongarāwui eina shukkakhuina. Iwui grandchildren, grand-grandchildren, athumwui eina shukkakhuina. Chieina iva hi mathāda kasing, makasing, kaji hi iva accountable sāi. Kajiwui ningphaning eina athumna natural resources bing hi manage sāi. Kala athum mashoimana. Kha ithumva, ithumwui avo ngarāna haikhamina, not an inch, inch akha mashimānpaimana. Ithumwuili utility purpose haklāk eina lei. Genesis okathui hi rarlāk hai. Vareshi ithumbing Bible hi shitkasangwui angayungna jilala, Vareshibingva Bible hi mapāngaimana. Mavareshibing mashitsang kaji, Bible liva mashitsang kaji, kha Bible va pāna kaji kathei, okathui songasai kaji. Ithumna thei quantum physics. Jishu Khristawui miracles, awui miracle stories. Ana mi 5000li mikazā. Ana raikhamiwui ot kasā, awui matakhak kahai kasā ot tarākha lei. Quantum physics, Jishu Khristali shitkasang maningki, kha Bible hi pālaga quantum physics shichinlaga miracle stories hi kathāda ithumna khalatra attempt sāda khalei. Shitkasangwui angayung hiya Bible na da hāngkahai ithumbingva, Bible wui khararchan hi ithum maningsangrarlui, kapāla thākahai. Bible hi lomeikap kaji book akhana kha, mapāmeikap kaji lairik akhalana kaji ithum shāshon. Aja latluida Bible wui basic sālāk kahai haokaphok, Varivarana kathāda okathui sākhala, kala semkahai saikorali Varivarana mikumoli semkhuilaga mikumowui pham. Bible na ecology maramli khi hāngkhala kaji ithum ngathor hunkha machukrumra. Okathuili khalei kasem yur saikora kasem Akhavana awui khamathā phaningkhamiwui alungli, ichichāwui ningkhān alungli, ngarinmi ngarokda ringkhangarum kaji hi kasema kasā Akhava ming phaninga. Kha karam, hakkhangai, greed, greed kaji hi unquenchable, machir kapai. Genesis li mikumowui tākatung, kathāda morei okathuili rāzangkhala kaji Genesis li Bible na ithumli hānghaida lei. Genesis wui Bible mikumowui tākatung morei, hamartia, or hamartology, kaji tharanli missing the mark. Arui chili point akhali ringlaga chikapra da kakapli makazā, miss sākahai. Kha morei chili just missing the mark eina explain kasā. Ili ningyāng maunglāk kaji. Yes, very much. Missing the mark. Ringda khalei chi maungkatā kaji hi sharuk akhana. But that's not all. Chili thukmeithai. In fact, chili thukmeithai. Genesis wui khararchan hi, hiwui historical validation or authenticity hi, khararchan hi, hi historical lākla kaji kathem kachungkha ngahāna. Mi kachungkhana hi explain sākhavaiwui khuikasāla tarākha lei. Kha aja ngathorva ina apong akha eina explain sāngai. For example, Awunga Davidna Bathsheba kaho miwui preiva, Uriahwui preiva chili agharali, aghara makhalei atamli, ana morei sāda awui honor sāshimānmi kahaiwui khararchan ithumna samphang. Khararchan chili Varivarana marān Nathanli Davidwui ngalemli chihorhai. Ma Nathan Davidli confront sākhavai kharāna, kathālala, after all, Davidva awungana. Ali na khiwuivang eina kapang machichupaimana. Chiwuivang eina Nathan, marān Nathanna khararchan. Awunga, nawui ngaleili hikathā mi khongnainao lei. Khongnai akhapa chi shānglāka, ava yao thingthing lei. Akhapa chi chāmlāka, akhamang lei. Thangkha, kashānga, yao thingthing khaleipa chili khumi akha rātuna. Ana awui yao chiyākha leisālala, shivamhaida, mataithatmingaida, akhamang khaleiya khongnaipawui yao khuilaga taithatmihaowa. Khararchan chi hāngda eina David malung vāthaowa. Davidna chikathā mi chili tangti miphalungra. Nathanna hānga, "It is you, my Lord." Chi nana, amei. Ava hāngda khalei, Davidli Nathanna kahāng khararchan chi kachangkhat kashok khararchan maningmana. But it picture the reality. Reality, otshot shokkahai otshot chiva ngaraksak eina point sālaga hāngkachitheina, reality chili point sāla. Kha sequence eina chithāda mashokkapai. Genesis wui account chithāda horzak mashoklapai kha, it points to the reality. Khararchan chili zangakha, kasem ayur saikorawui ngachaili phara hi shingmeikap, thangmeimeikap. Pharana rālaga shanaopa chili rākasui. Shanao chili rākasui. Pharana kathāda suido? Tangkhulwui kazāt hi Genesis hilila samphangda leiwo. Tangkhulna exaggeration, morlāng kasangli sakta makhuimana wo. Kha Genesis wui account chili yangakha, it's a very serious thing. Pharana rālaga, Varena semkahai katonga hi akhala mashaipaimara jila de. Maningla? Kha Varivarana, in fact, Varivarana mikumoli hāngkahai chi shaipaisera kha alungthungwui akhamang kajina do. Kha pharanava rālaga awui morlāng kasangli ja exaggerate. Semkahai katonga hi akhala mashaipaimara jila. Phara china Varivarali picture kasā chi kathāda sādo? Something like Varivara jiakha cosmic killjoy. Lingkaphā, khamathā, kaphā akhala maleikhangasak, mashokkhangasak. Paranoid parents. Ithumwui ngachaili kaikha, ava avā kaikha, anaoli care kasāna da, akha singkha, ai, chi masā, no. Akha vāsingkha, no, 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 everything no. Paranoid parents. Pharana Varivarali picture kasā chi, God, the cosmic killjoy. Eve na, ai maningmana. First instance li Eve chi mashungda, correction mida. Ai maningmana, Varivarana chi mahāngmana. Shaipaisera, kha alungthungpa chi mashaipaimana. Chili khayangda mayang. Masāsa. Shaiakha thira kajina da. Khayang makhayang. Sākasā masākasā mahānglaga. To some degree, Eve na phara chipa chiwui ningkhami chi subscribe sā chi. Ala exaggerate sāthuidai. Eve na decide sāi. Athei chi mik eina khayangli mayamhaowa. Shaiphāmarāhaowa, mathāhaowa. Decision khuilaga shai. Khare mikumo morei matāzangranglaga, athum ani hi, they are wonderfully naive. Naive jiakha inexperience. Morei hi khikhala kaji matheimana. Varena mikumowui difference chi da wo. Mikumova masāyangakha hina kaji matheimana. Kha Varivarava, Varivarana morei kathei hi, morei sāyanglaga kathei maningmana. Kha ava omniscient God. Theiser kaji, theiping kaji, Varivara sāhaoda, morei chi masālala, morei chi katheina. Kha mikumo, khare mikumo, totally, wonderfully naive. Ava masākha matheirarmana wo. Morei chi sāhaowa. Khiwui vang sābo? Mathimara, mathimara, kha nala athāhaora. Athang ina hāngda khalei, mikumona tākatung, mikumowui morei tākatung hiya missing the mark. Ringda khalei chi mungkashung, mavākazā, mungkatā maningmana wo. It is more seriously degodding God. Varivarawui apam ngapai khangai, Varivara thākhangai, phākhamei, chongkhamei, mataikhamei kakahao. Degodding God. Varivarali khāngtāhailaga awui apamli i pamkhangai. Aja phākhamei, mathākhamei, kashungkhamei sākhangai eina ithum nature leida khaleiya kasem mayur hi eina mikumo mamashitthura. Okathui apam kachungkhali tara phong shalong haira, ithum theiserda lei. Ai, khani kathum thang kazing matangla kharo eina Imphalli khaleiya ithumwui chinaongarābing kachungkha chotda lei. Kaikha church la makāpaithura, mi kathi kasāla zanghaida. Athang ngathor yangakha naoshinao khani khararnao akha kha tarana khuihaira kajila lei. Apam kachungkhali neina khanukta mi kathi. Lightning, rikhān khangashei eina lightning strike sālaga mi thikahai. Tornado, tornado ithumva vākla chaka experience masāmana. America li a very common phenomena. Kachungkha thida lei. Nature eina mikumo mamashitthura. 2024, 2025 wui Lok Sabha wui budget chili Union Minister of States for Home Affairs Nityanand Rai na present kasā data or statistic athishurda natural disaster hi eina India li mi thingkhani 2936 manglā shimānhaida. Hi 7th 2024 eina 2025 January eina tangdawui report na. Kala flood kashok, landslide leikhamin hi eina shakei, mikumona keida khalei shakei sāshimān kahai hi 61,826 cattles. Shimānhaira. Hina shim kaitek kahai hi lakh kathum thing hangtharukda kathum shim sāshimānhaira. Tekhaira, destroyed. Ngalei lui vāsanghailaga shimān kahai hi 14.24 lakhs hectare ngalei shimānhaira. Manglā shimān kahaiwui ngachaili Himachal Pradesh, India wui alungli Himachal Pradesh na chuimeithui, 408. Madhya Pradesh li 373, Kerala li 355, Maharashtra li 206, Karnataka li 185, Assam li 128. India wui budget hi kum kachida 26,841.60 crore State Disaster Response Fund, SDRF, the government na budget semching. Hiyākhawui lan. Kala hi khiwui vang do jiakha ithumwui management makathemwui vang. Athang Bible pāmivana pāshok kahaiya Cain eina Abel, Adam eina Eve hi ithumwui perfect representation maningla wo. Ithum mathāmana wo. Eve eina Adam wo. Maram khiwui vang do, aniliva, they are created. Aniliva semkakhui do. Kha ithumwui perfect representation va chi khipākhala jiakha Cain eina Abel hina wo. Na thāda, i thāda, pharā jidalei aniliva. Kha, mainaoniwui ngachaili yangkashi rāshok haoda. akatoli sāthat haowa. Varivarana amei chili ngathinga. Nakato kali vāhaokhala, athangpa shokhai. I ikatoli khamayonnala? Varivarana ameiva chili hānga. Yanglu, ngalei tungli kākahaiya nakatowui ashee china ili ngakaoda lei. Khamor makāda zimkhui kahaiya ngalei china ara nali khonchihai. Israelwui athumwui shitkasangli ngalei kaji hi, hiya property maningmana wo. Kha hiva, they treated it as a living entity. Kharinga yur akha thāda athum treat sāi. Zingkum 6 luivālaga kashine kum chiva ngasāmphalungra. Sabbatical year. Maramva ngaleila kachot theithangmei. Ngalei chi rest sāngasakra, leithao shokngasakra. Ngalei kaji hi emotion kazanga, athang hānghaola, malung vāthaoda. Chā, mi khayum otsak hi ngalei china theilaga malung vāthaoda. Maringphāthuda. Emotion zangda. Israelwui shitkasangli china wo. Khamashung khangui theida. Aja Tangkhulna ngalei hili nawui iwui sāda sāthangngai kasā thāda makhamashung chilila mashungkhuingasakta. Ngaleina khikha matheiki sādikla. Bible na kahāngna wo. Shitkasangwui lairikli kazangna wo. Mi khayum otsak chi ngaleina theiya wo. Kala ngaleina chili mamayāmada awui leithao mamishokhui wo. Ot sālala, ava lui kavānao da. Awui livelihood, awui ringkhavaiwui source chi ngalei china. Kha mi khayum otsak chili ngalei china maringphāthuda, malung vāthaoda, leithao mamithuwa. Leithao mamikashok mang maningla, ngalei chiwui eina mi chili katathao. Aja ngalei, tribal nao, Tangkhulnao ithum ngalei mazangla ithumwui identity ithum mamachuk. Identity malei. Ngalei makhalei, identity makhalei chi okathuili chotmeikap kaji chi china. Yāmkasakta ngalei angayung makhaleiya mi ngasāngasaka. Tangkhulwui ram, ramung kachida aja ngaleiwui issue makhalei maleimana. 2017 li ina TNL li chiwui Chief Justice Ojā Lungre kachaipa pamsāda iwui MPH, iwui thesis wui vang eina ina ali khararchan kasā tharanli Tangkhulli chuimeikap kaji case, chungmeikapta ngaheida khalei case hi kakhane hi amei khangarar khangapaiwui case na chi. Ithumwui oral tradition, ramwui khararchan alungli amei kharar khangapai hi ithum thotkhani ithum hi alungli de. Achālakhava chi maleisā, chiwui dispute maleisānila. Kha ithum hina hāngkaji theipava ithumwui alungli awo ayina ningtharlāk eina haikharā oral tradition ithum samkhao haira kajina wo. Ithum thotchan khani shokhaira wo, shimshangwui thotchan khani shokhaira wo. Ithum ngaleili ithum chiphat haira wo. Ithum ngalei manage kasā mamashungthura wo. Bible na hāngkho, ngaleiva khamashung makhamashung thei, khangui khamashung ana tharsākha eina thei. Ngaleiva makhamashung ot chili a mamayāmana. Leithao mamishokmana. Bible na ecology kaji hi Bible li mazangmana. Aja ithumwui okathui hi full of crisis, ecological imbalances. Arui leida khaleiya ecological crisis hi, iva hi moral crisis na wo. Hi moral problem na wo. Hi moral problem. Hi kazing marda ruahai kha ithum Varivara, marakhali ithum Vareshibing, ithum theologically hi mashungkha mamashungkhala mamachulakla Varivarana sāser kaji thāda kakhui. In fact, chi very wrong. Athang hānghaola, Jobwui khararchan chili. Ya? Jobwui khararchan chi yangla, shat makakā mina, ava nganāngkap eina Varivarana sokhami kachungkha shikha chili leikasā rambing chiwui ngachaili Job ringphāmeithuida, ashāngmeithuida okthui. Chipina Varivarali kahāngda, awui sokhami katonga hi akashāwui eina khuithuihaola, thākha nali a khonshida. Khiwui vang eina a nali leishikhala jiakha, nana khami, nana sākhami hiwui vang dalo. Hilo. Chieina Varivarana chipi chili, okay, ina nawui pāngli horsanghaora. Kha awui manglā makhuipai, nana chāng yangpaira. Hāng. Chiwui thili katā khararchanbing chi yangla, awui lui, hāng, mei taktālaga awui shitei kashimān, rai rāda awui mukvābing, utbing, Chaldeans wui mibingna homthuikahai, khuithuikahai. Mei taktāda awui kharda khalei thingnā rahā yāmgui lui chuitup tākahai. Masi direction matiwui eina phanda shim tektāda, shim tektāda, phākho mintāda awui naongarā rao sāshimānserkahai. Hiwui picture katonga hi yanglaga hi ecological crisis da. Maningla, aja shokda khalei hila. Kha hi kachiwui eina shokta? Ecological issues, crisis hiva Varivarawui eina marāmada. Hi Varivarana khami maningchingda. Kha chipiwui pāngli horsangkahai tharanli, chipina shokkhangasakda. Varivarali theida, Varivarawui ain alungli, awui ningkachāngwui lungli, ithumna manage sāsa kaja. Tara phong kashilong, neina kakhanuk, lightning. Issue leisāmalong ba? No. Kha Varivarawui kaphaning, Varivarawui ningkachāng eina ithum makhaithuihaoda, aja ithumwui lungli kachot kachāng mataisanghaira. Kachot kachāng mataisanghaira. Dr. Eldredge na awui lairik Population Bomb hoda awui lairikli thāda kapiwo. Okathui hi ithum semkhui phalungra. Kazāda khalei hi raikhui phalungra. Kha raikhuisa jiakha cancer chi ari khami mang maningla cancer chi, cancer it must, should be cut off. Katatshok phalungra. Kala okathuiwui kazāt hi raingasakra jiakha population control himangna solution na da hāng. Ali ngasunda Garrett Hardin na hānga. Hi nganāphālāk kahai tui maningna. Ithumna third world bingli Humanitarian ground eina ithumna ngachonda khaleina da kashak kazā chiho ung, second hand chiho ungda khalei hi ithumna kaphā sākhami maningmana, kha okathuiwui kachot kachāng mataisang khangasakna. Maramva, aja nana kankhuikhuiya nao, the child you save today will become a breeder tomorrow. Chiya nao kachungkha pharāsangluira. Chieina okathui hi ritsang khangai ritsang, chotsang khangai chotsangra. Chieina second hand chihoda khalei, kashak kazā chiho ungda khalei chipa chiliya atom bomb chiho khaungna ningkakhamei sāra kaji Garrett Hardin's wui statement leiwo. Hāngda khalei mibing hi athumva okathui hi a lifeboat analogy da lei. Okathui hi marikhong kathāna. Ya? Marikhong hi ara kachamnao chungnana tongkhavai, rāzanghaoda, rāpokhaoda, marikhong chi ngaphumki kaji thai. Athumwui vang. Kha Tangkhulnao ithum kachamnao ithumbingwui mikyan eina va kathāra. Marikhong ngaphumhaoki kaji chi kachamnao chungna rākazangwui vang maningmana wo. Kha chili tongkazatda first class passenger bingna athum ot chungna chungna pongsang ngarokhaida marikhong chi ngaphumhaoki kajina wo. Okathui hi, Varivarana semkahai okathui hi, mikumo ringkhavai, sustain sākhavai, Varivarana vātngasakkida va. No. Varivarana semkahai, we have enough resources. Okathui hili ithum resources leilāka. Ngarin kashapwui resources leiya. Kha problem pava distribution hilina wo, khangayar hilina wo. Thang? In okathuiwui khangayar hiwui pongli, okathui percent akha, shākhawuili mi akhana okathuiwui 60% global wealth. Lansin hi 60% hi mi akha, percent akhamangna thing jino, control sā jino. Another 27% va chiva chili leida khaleiya. 7% na chiwui. Another 27% chi athumna sing jino. Okathuili 90% mibing hina 1% global wealth hi ngayarda khaleina. Wealth management wui statistic chi. Thākha ithum vātla? No, definitely distribution wui problem no. Bible na Varivarawui wungramli, kala Varivarawui lansinrinli Bible na khi hāngkhala kaji hānglaga i hili kupsangngai. The economy of God. Varivarawui lansinrin kaji hi ithumna kali samphangkhala jiakha, hakmeikap kaji lesson va the manna lesson. Lamhāngli zatda leilakha manna wui lesson. Egypt wui eina, raopam sākasāwui eina lamhāngli kashok tharanli ma, kachikathāna kashak kazā teomeikha ana leida khalei chi khuiphung sāda lo. Kha 40 years lamhāng chili kazat tharanli, kachāng akha, hapta akha khani, o kachāng akhawui lungli athumna phungkazata resources chi thengkahaina, exhaust sākahaina wo. Athum question sāphāhaowa. Lamhāng hili ithum khikha khuikaphungla kupserhaira, thengserhaira, khayākha zatki kaji leikhi, khangachon chi kachiwui eina rānikhala da machukhaowa. Varivarana athumli ngathor kaji thuimathuklaga khamong shoakha kashak kazā, kazingramwui eina katā kashak kazā manna chi ngarānmihaisai wo. Just imagine, ithum machukyangla, ot masālāk. Khanuithotbing, ngayā longpongda video game ngareo ngareolaga, ot akhala maphaninglakha, otla masāla, lairikla mapāla, ngathor thuiakha kashak kazā mavātla prepare sāmihaisai. Mirin chi, Israelnaobingwui mirin china wo, ngathor thuiakha kazingramwui eina katā kashak kazā ngarānhaisai, ngarānhaisai. Varivarana Israelnaobingli chitheikhangai akhava, Israelnaobing, iya Varivara iya hakkhamahā ot kasāmang chiwui Varivara maningmana. Kaphungli kāda kaphung khangapat, Red Sea wui tara, chang, natural law, tarana mangarungla phākho sāda nganingna ji. Natural law kaida chang, kha Varivarava sāra jiakha natural law chila sāthai kapo wo, awui promise, awui khangashit ungshung khavai. Hakkhamahā majestic sālāk kahaiya otshot kasāmangwui Varivara maningmana wo. Kha iya, I am a daily bread kind of God. Thang kachida nawui ringkhavai urpam ngasāda khaleiya Varivarana wo da athumli Varivarana chili lesson chi mingaina. Lamhāngli kazingramwui eina katā Varivarana khamiya manna chiya akhamawui da mahaipai. Shaishap, ngarinshap khuili. Varivarawui economy liva, thot hiyākhawui vang, inaowui vang kaji mazangla wa. Varivarana sem kajina, Varivarana ngarinmishapa, mirin kasema Varivara chili kachihān kaji hi khamataiya akhana. Aja Varivarawui economy chiwui lungli ithum secure masārarthu. Maramva Varivara ini khangashit maleithula. I secure masāmada akhamawui vang khi sāhaosa khala da kaphāwui vang eina kacharli kachik ngasakhai maningla. Varivarali khangashit makhalei mi chiva khangachee pemra, insecurity pemra. Ithumli mikahaiya ot ngarut, dominance, munglo da kahāng hi sāpaphalu, hi license to exploit. Ai Varivarana ili mataimeikapta, sakmeikapta sāhaoda kasem yur saikora hiya iwui kaphaning ungshung khavai ina shichin papai. Misinterpret sākahai lei kho, kha hiva license to exploit maningmana. Mikumo hili Varivarana awui sakrin khuilaga kasemna. Mental and spiritual faculty chili kahāng, image of God, sakrin kaji. Awui representative sāda, awui mayuk eina, awui minganing eina pamda manage kasā. Oriental kings, zingshoshong khaleiya ramungabingwui, Varivarana athumli expect, ramungabing hi Varivarawui representative na da kajiwui shitkasang lei. Kha awui ot ngarut akhava khamung kaji, mibingli khamung kaji tharanli, ana chili subject sākhala jiakha ava mashun mikhavai, mibing chili chingri haingasak khavai kaji hi awui eina demand kasā, Varivarana awui eina demand kasā. Ngashunli, mikumo mangli munglo majimde, ngashunliva zimikli mungkhavai hānghaida leide, ngayāliva kachāng sira, ha? Ngashun zimikna khamung kaji hi, kharinga yur, kasama yur, saikorali, ana sākhangai ngai sālu, sākhavai vang maning jida. Kha kasama yur saikorali Varivarana ringsit eina purpose chiwui vang semngai chi ungshung ngasakkhavai jida. Heng ithum hi license, utility purpose eina ithum interpret masāmara. Hiva responsibility na. Conclusion li, Lusaka kaho Jew li shimnao akha sākhuilaga window glass kahak kachan hailaga, okathuili sāshimeikap kaji sāyur da kapisang haikasai. Jew chili kharāni yo, sākashiya sāyur kachungkha hailaga, sāshimeikap kaji chi khipāna sāsāni khuichangda, chi risk chi theikhangai chi pemhao. Akhana window chili arui yang, arui yanglaga kasaina, kuimashun sanglaga shokhao, shokhao je. Hi khi leilāka, kachikathā sāyur leilāka khala changda vāyangsangni je. Chiya, shim khali alung chili mirror kahak akha hailaga, vāyangkasangpawui azak tong thei. Mikumo hi sāshimeikap kaji sāyurna va. Kahaoda khalei, richangda khalei, thaida khalei, machirakha, mathoakha, sāshilāka. Kha hikathā khakaram hiwui eina khalatta maningkhanakha, ithum Varivarana mikahaiya stewards kajipa chiva ithum masārarmara. Varivarali khangashitwui lungli ithum khalatta ithumwui kakahao, ithumwui rukkachang Varivarali surrender sālaga, awuina, awui lan khayangna da ithum sākhavai, latluida Green Sunday ngathor shitkasangbingli remind kasāna. Ithum, we have terribly failed to be God's faithful stewards. Ngathor hiva ning khangateiya ngathorna. Varivara ithumli nana mikahai role ithum masāthura. Sāshapkhavai ithumli pangshap milu. Varivarana ithumli somiranu, ithum khamathā faithful sālākkahai steward ngasāsa. Leikashibing, ngathor shitkasanga ichivali nathuida Prohowui khongpar hili nathum saikorali welcome sāda leiya. Prohowui khongpar hili shanao mayarnao, thangkhamei, mangkhamā, kacham, kashāng makhaimana. Prohowui naongarā sāda ithum kachivawui mashun ngarai. Latluida mi kachivali khongpar hi institute sākhameiya Khristawui mingli nathumli welcome sāda lei. Baptist wui shitkasang athishurda khongpar hiwui eina Jishu Khrista hi iwui huikhami Prohona da shitkasang hangphatta khuikahaiya, rakkhuikahai mi kachivana share sāda, kachikathā rakkhuihailala church wui discipline chingli church na disciplinary action eina haida khaleibingna makhuimilo. Ithum thot hili mi kachungkhana kashak kazā hi kajiwui eina rākhala jiakha factory eina rāi. Lui khavā malaihao. Ithum town li khalei, city li khalei khanuithot naoshinao kachungkhana lui eina rāya kaji malaihao. Factory eina, packet eina rāhaola. Ithumwui alungli chiwui tendency. Lui eina, athā eina yaosanga, athā china ngalei nganukkhailaga kharshoka, hatkhuiya, kala chi phuilaga, taklaga, sam eina, maida eina samphanga kaji process malai. Jishu Khristana, "I am the bread of life." Iya kharinga khamuina da kahāng hi. Chikathā agriculture, aja Green Sunday hi thāda ina contextualize sāna. Jishuna lui khavāwui analogy chi shikachin. Maybe Lord's Supper eina, "I am the bread of life," kajiwui connection maleilapai. Kha i kharinga kashak kazā ngasākhavai, i kachot kachāng phungmiya, i thimiya. Aja Lord's Supper hi Proho Jishuli phaningkhaung, awui sitkhamui kachot kachāng phungkhami, kala na iwui morei pheomida huikhami ngatangman sāda khami saikora chi phaningungkhavaina. Phaningkhaung kaji hi nawui leishimeikap kaji mi chili, awui tuimatui, ana ningchāngmeikap kaji hanyar, hanyur, otsak tuimatui mamalaimana. Kayākhana Proho Jishuli ngathor, iya iwui vangna da kayākhana chikathāwui wuklung eina ngathor phaningrakhala, ithum Jishuli phaningkhaunga ngathor ngasāsa. Athum phazā mahunglakha, Jishuna khamui khuida, ningkashiwui seihā sāhailaga, khamui chi sharkhaida athumli mida hānga. Khuilu, shailu, iwui asā. khamong yaokharā chitharanli makhangarin leirala? Ithum saikora Varivarāli ningkashi mirumda khamong hi khuirumsa. Chiwui thili, ana tengkot akha khuida, Vareli ningkashi mihailaga, athumli mida hānga. Nathum saikora hiwui eina manglu. Khikhala jila hi, tuingashitwui iwui ashina. Morei pheomikhavai, kachungkhawui vang heishok khamina. yaokharā tharan kachikathāli yaokhai kahai leisādala? Vareli ningkashi ngarumlaga ithum khuingarumsa. Leikashibing, Prohowui asā khuikhangarum, Prohowui ashee khuikhangarum, Prohowui asāli khangarumwui ningkhalum, awui asheena morei pheokhamiwui latluida ithum rededicate kasā ithumwui ngasāranu. Proholi ngarumkahai mi chiya Proho thāra. Shimānkahai manglā phākakhui kaji hi Proho Jishu Khristawui heartbeat na. Arui ngathor awui khongparli rākhangarum mi kajiva, chikathā heartbeat phonkhuida church li kapam tharanli church wui, Khristawui church makangkhavai i ngasāra da commitment kakhui atam ngasāsa. Prohowui khongpar hi ana kaso kahai kasāmang maningla latluida ithum Jishuli thangkha awui khongparli ali ngasoda ithum pamda, hithāda ithum phazā pamluishitra kaji future yangkhavā ithum shitkasang chida kazang. Ina nathumli kahānga, iwui Avāvawui wungramli nathumli ngasoda kathara tharkhara mangrumki kaji zimiksho marāranglakha eina tangda ina tharkharong hiwui eina mamangluimara. Prohowui khongparli khuirumkahai khamui kala atheiva Prohowui ithumli serkhatmikahai asā, tāmikahai ashee chiwui vang ithum Vareli ningkashi misa, seihā sāsa. Proho Vare, nali khangarumwui otsak sāda, nana ithumli kaso kahai, ili phaning sāda, nathumna hi sālu kaji, aja ngathorla nawui rao sharvawui eina Proho shitkasangbingli latluida, nana kaso kahai sārumda ithum nali phaningunga. Nawui asā shaida ithum nali akha khangasang. Nawui ashee mangda ithumwui phasā tharkakhui, morei pheokhami ngasāranu. Kazāt khalei china kazāt raikakhui atam ngasāranu. Chimang maningla Prohowui asheeli, asāli, Prohowui church li i ngarumkahaina kaji nawui mission li ithumli lungtummeida, nawui heartbeat ithumli sangmida, nawui church wui mission wui vang ithum nganingkāserki. Nawui ashee, nawui asāwui vang. Ithum nali ningkashi. Jishuwui mingli. Amen. Kala athumna masotla akha sāchanghaida Olive phungreili vāhaowa. 334 chi ithum sālaga sāsa. Ara Avāva Varivarāwui leikashi, Anaomayara Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui mangapākkapai ngayur khami, arui kala khanaowa eina tangda nathumli leimiranu. Amen.